Sous le plus radieux du drapeau tricolore, j'ai vu la liberté de ce bras nerveux, idéal dans l'or mouvant de ses cheveux, et le regard brûlant du feu qui la dévore. Le peuple applaudissait sa voix fière et sonore, et frémissait, vaincu par son geste fougueux. Et, comme des enfants, dirigeaient les queues, tremblaient. C'était hier et j'entressaille encore. Elle était bien alors celle qui ne meurt pas. Elle évoquait les jours sanglants, les grands combats, et des cris surhumains jaillissaient de sa bouche. Moi, j'écoutais ce chant formidable au bord d'âge, et mon esprit mêlait, dans un rêve farouche, les temps de Robespierre et de Léonidas.